Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, mbaadiŋ UDP-nkoolu. N na audio le moyi. A banaama ɲiŋ audio de, niŋ a tara wo mu tooɲaa le, woto saayiŋ Brikama bee le ka taa NPP. Kaatu niŋ a tara i ko Yaama Saane, Yaama Saane meŋ ye a loŋ ko wolu le UDP loo, UDP tiyolu, i ko wo le taata munto, i ko wo le taata NPP. Haa, woto saayiŋ n si a fo ko Brikama bee le ka taa NPP. Bari bituŋo i ko coko ka diyaa faŋo le daa. N baamaa, UDP tiyo, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a moyi UDP Brikama sansaŋo kono jaŋ, Yaama Saane lemu. Niŋ i ye a moyi UDP Brikama bulundaa kono, Yaama Saane lemu. Bari bituŋ, n baa Yaama faŋo fele, n baa Yaama. Audio be cuku cuku la ko Yaama Saane, sibiti luŋ wo le niŋ Brikama Yaayi kompiinoolu ka taa Adama Barrow yaa. I ye a loŋ, Adama Barrow be moo ɲinoo le la. Bari bituŋ, n ŋa a mira ɲiŋ doo de, ɲiŋ doo de, bituŋ, i faŋo si a fo, ɲiŋ doo kanata i bulu le, a fo baŋ. Sirifo. N be kontoŋ, n be tentu la. Nte fo la de, n jaakalita baake, ko n jaakali baake, baake, baake. N be siŋ ne doroŋ, n diŋ-maa ye audio kii n ɲe, a ko n ɲe, n baaba, n ko naamu. A ko n ɲe moolu ye audio kii naŋ de. Kaatu n diŋ-maa a be Holland ne. A ko n ɲe moolu ye audio kii, audio fele jaŋ, n ko muŋ ne keta? A ko i ka sawu NPP le. A jaakalita, a ko a ye ko neene, fo i baa maŋ ke Yaama Saane ti baŋ? A ko a ka taa NPP le de. I ye wo le fo jee, aniŋ Yaayi kompiinoolu bee. N ŋa a mira sibitoo le mu, n ŋa a mira yoo luŋo. Ko ɲiŋ ne ka taa sawu Adama Barrow. N ko a ye diyaa? A ko haa. N ko a ye wo te ɲininkaaroo ke baŋ, i ye a fo i ko fo n kendoo, fo n furee. Kaatu wo fanaŋ ka soto le. Haa, baa i ye audio kii i ye le. I fanaŋ na audio kii, i ye a tandi i ye ko Yaama ko fo a kendoo lom baŋ, fo a furee. Haa, kiliŋ ne bi taa noo. I ye ɲininkaa wo la. Nte wo doo le soto n be miŋ fo la, n be i jaabi la noo wo dammaa la. Haa. Ali ye a moyi le, n baadiŋolu, i ye a loŋ i ko niŋ i be a fo la ko, a diyaamuta a kooma le. Bari ɲiŋ, a faŋo fele looriŋ jaŋ, a ye meŋ fo wo lemu. A ko, niŋ a tara i ko Yaama Saane wo le ka taa NPP, woto a kendoo fo a furewo. Kaatu a kendemaa wo de, m maŋ a miira wo nana be ke la. Anduŋ a fele a ye wo koyindi le. Gambiyankoolu, n ko, niŋ Barrow niŋ a la moolu, niŋ i bataata, Gambiyankoolu la kumboo be keeriŋ, i maŋ Gambiyankoolu ɲaajiyo fita, woto i ye fata n na moo kendoolu ma. Ali fata moolu la moo kendoolu ma. N ko, a la kendiŋo be Yaayi la, a ko youths are happy. N ko, wo mu jeloo le ti. Youths, how can the youths be happy? Fondinkewolu be faa la ɲiŋ baakuwee siloo kaŋ. How can the youths be happy? Bii, man bootoo meŋ ye a loŋ ko wo le kipita bee ti, American rice, 2,300 dollars. N ko, how can the youths be happy? Fondinkewolu be kontaŋ na ɲaadii le? N ko, n baamaaɲolu, n faamaaɲolu be kontaŋ na noo ɲaadii le, niŋ a tara bii, moolu ka man bootoo saŋ 2500 la, 2300, 2400, 3000, moolu ka man bootoo saŋ wo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow ye miŋ ne fo Gambiyankoolu ye kabiriŋ n ka bankoo dii a la. A ko, man bootoo n be a saŋ na 700. N ko a si ke noo le, hani saayiŋ. Niŋ a tara tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mansakundaalu lafita ka dookuwo ke. N ko, n baa Yaama mu business woman ne ti. Brikama kono jaŋ meŋ maŋ n baa Yaama loŋ, moo bee ye wo loŋ ne. Wo ye marchandiseolu daa loŋ ne. N baa Yaama, a fo n ye baŋ, bankoo koleyaa be ɲaamiŋ, muŋ ne be a tinna, muŋ ne miira be a tinna, ite be i miira la, puru ka join dulaa to daameŋ ti, i ye a loŋ ko bii wo le be Gambia diŋolu yankankati kaŋ? Baayoo Sora. Yaa, ŋa i la wo kumoo, n be a sembentuyaa la. Baayoo, niŋ nte be sawuŋ na, n be sawuŋ na Kodibuŋo le nooma. Moo maŋ kodoo soto meŋ ye a jambe sii. Wallahi. Wo maŋ nte samba daa wo daa. I ye a kata le kuŋo bee ke, wo maŋ nte samba. Sako miŋ be nte sii la NPP, m maŋ a kuu je. NPP. Muŋ na miŋ ye a loŋ ko ntolu le ŋa a sindi. Ntolu le ŋa a sindi. Kodi maŋ nte sii daamiŋ, APRC, sako a si n sii NPP. A fo nte mu foroo le ti. Wallahi. Foro diŋo le mu nte ti. Wallahi. N baa foro, n faa fore. Wallahi. Nte ka a dookuu le, n tara wo la. Wallahi. N ka naa a ɲini. Doku doku te nte sii la jee. Wallahi. Anduŋ kodi te nte sii la jee. Haa. UDP. Fo niŋ n faata luŋo miŋ ne, i ye n siŋ fuloo siti ɲoo bala kar. Wallahi. I ye n bula dinkoo kono. Wallahi. Wo le be n bula UDP. Ali ye a moyi le. A ko fo niŋ a faata, i ye a siŋ fuloo siti ɲoo bala, wo luŋo le ate be bo la UDP. Anduŋ wo koyita n tema le. Kaatu ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko wolu le ye UDP loo. N baa Yaama, n maa ntolu le ye UDP loo. Ntolu le mu UDP, ntolu le mu foundationo ti. Fulanjaŋo munta koteke. Ousainou Darboe la faayaa be Sane Kunda le. Ŋa a soto kara fuloo la. Kara doo la, n faa le mu, n ko saayiŋ mama le mu taa faa ti. Kara doo la, Kotu la side, n baarinkee le mu. Bari nte ŋa jee le muta. Haa. Wo daliiloo ye a saabu Ousainou taata faata daa wo daa, ntolu ka faa wo le to. A faata daa wo daa, n ka faa wo le to. Wallahi, wo koyita n ma le. Niŋ Ousainou ɲaa ye i je a bala, a ka kontaanoo meŋ ke, Ala doroŋ ne be lonniŋ wo la. N faa be UDP le, fo a faata. Yaama be tara la UDP le, fo a ye faa. Wo le bi jee. N faamaa be UDP le fo a faata, Jaama be tara UDP le fo a faata. N baadiŋolu, audio ka naa jamfa doroŋ saayiŋ, a koyita le saayiŋ. NPP nkoolu, ali be faŋ batandi la. N Ba Yaama fele saayiŋ, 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 sibiti luŋo la. N fele, a bi taa kaŋ Brikama saatoo kono. Woto ali baraka, bye bye, ali baraka.